Kuv niam thiab kuv txiv, neb me ntxhais ces lam mus ua luag nyab, lawv twb tsis paub tab tsis tau txawj ua noj, twb tsis tau txawj coj ua leej niam tsev zoo, tsis tau paub nroo txog kev khwv nyiaj, es nws thiaj li nyuaj nyuaj lub niag siab os. Vim nws txhaj txog hais tias tsam luag tsis nyiam, twb tsis tau paub tias luag kwv luag tij li yog kuv niam thiab kuv txiv. Neb me ntxhais ruam ces tu tu lub siab, xav twj ywm cia hais tsis tau tawm. Niam ntxhais Nkauj Ntxawm thaum nrog niam nyob, tsis paub ua noj los niam tsis cem. Niam me ntxhais me tus uas zog tab, mus tsheej luag nyab los xav tsis tawm txog txoj kev ua nyab, es thiaj li muab sau ua lub suab xeev, xa tuaj mus rau niam laus Maiv Xees kom pab muab nyeem qhia peb cov ntxhais. Neeb mog viv ncaus, yog tsis tau paub txog kev ua nyab, tsis tau paub tab ces txhob maj mog hais tias lub neej es nws zoo li cas. Thov nej thim xav thiab nawb viv ncaus, tus uas tseem tsis tau mus ua nyab. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem muaj lub sij hawm los nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus no thiab. Zaj lus los yog hais tias daim ntawv xa xov tuaj mus rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tseem tsis tau mus npaj lub neej no, yog nws tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab Mees Npab yom, nws kuj tau thov tuaj hais tias kom muab fij mus rau peb ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom ntxhais uas nyuam qhuav loj tsis tau paub tab, kom tsis txhob maj mus ua nyab vim rau qhov hais tias lub neej mus ua nyab yog tsis paub tab ces nws yuav rau yus tsis kaj siab. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug ntau ntau rau tus uas muab tuaj thiab.